Bana ba Nzambi balume, bana ba Nzambi bakaji, banyananyi bena mulongo, batuya nabu mu bualu bulengela. Mioyi yenaye. Tshiena mumvua nenu bitabe ne mikundu nenu bikashi to. Mioyi yenaye. Tuasakidilayi wa bungi. Tuasakidilayi wa bungi. Unudi balua kumona udi ne disanka dihite bunene. Nanku itabayi bua tuanji kujukayi kulu bonso. Kanundebe. Bua kuanji kutumbisha wa kulu katuyi banji kubuela mu bualu buetu. Netubala mukanda wa Nzambi kunyima, tuanji kumuelayi bonso tuasakidila ne meyi makesa mu dina dia Mukelenge Yesu. Nous allons tous prier avant de lire la Bible. Prions. Nzambi Mukelenge wetu munene wa mu diulu, lelu mbualu bunene butamba butuvua bindila. O Nzambi wa bukole, Mukelenge wa mu diulu, wanyishi bua tulu kumonangana, tulu kuhetangana aha bua kuambilangana malu adi munda muetu, bua kukusoka wewe, kukubikila, kukutendelela. Bua dituku dia lelu ndituku dia ha buadi. Nzambi, tuasakidila wa bungi Mukelenge wetu. Je puisse inviter notre hôte, notre frère Ewald Frank. Je vais vous présenter d'abord la délégation qui l'accompagne. Tshinganshi kunulesha musumba udi mushindikisha muanetu Ewald Frank kumpala kua mema kumuhesha tshiambilu. Il est venu avec des frères, un frère, deux frères d'Europe, trois même, si je dois parler également de notre frère Tati, que vous connaissez, qu'il a déjà traduit presque toutes les trois fois qu'il est venu ici. Muenda mushindikisha kudi bana betu bumbukila ku Mputu basatu, muisatu muanetu Tati udi musomba ku dia bakaji dia nyeku nudi bamanya utu wenza kumuandamuna ha misangu. Je l'invite et vous pouvez le saluer. Ndi mulomba ne imana kulu bua ne numona mua kumuela muoyo. Avancez ici. Semena kuneku muanetu. Que tes frères et tes sœurs sera. Amen. Kadi ndi mumvua anu bu badi basama. Tshiena mumvua bikashi ne mikundu lelu bidile biakane to. Criez, criez à haute voix. Il y a un autre frère. Kudi muanetu mukuabu. Un frère de Slovaquie. Muanetu mumbuka ku ditunga dia Slovaquie. Wenda musangu wa kumpala la première fois qu'il est venu voir l'Afrique, il accompagne notre frère Franck. Dienda dia madiatambala bua kudiata kuetu kuneku. Je l'invite qu'il vienne ici Muanetu Miro imana kulu. pour que vous puissiez le saluer. Mutu tuelangana moyo. Numuele moyi mu dina dia Mukelenge Yesu Kristo. Il y a un autre, Kudi muanetu mukuabu, notre frère Willy. muanetu Willy. Il a quitté Mbujimayi eu à un an. Kadi bidimu uvua ne tshidimu tshimua. Mushangane Mbujimayi ku tshidimu tshimue. Kuye ku Londres udi uvivre prédicateur nanku dimujula il accompagne aussi le frère Franck lui est de Londres. Yeye ngwa ku Londres. Mwena yeye toi. Alors il y a euh, deux, deux autres Kudi benyi betu bakuabu babidi. de. notre assemblée de Paris en France. Et il est déjà venu ici, vous le connaissez. Ses parents sont ici à la Nouvelle Ville. C'est Didier Chitundu. Mwanetu Didier Chitundu mumbukila ku Paris. Il y a notre frère Justin Kabouya qui travaille avec frère Chitundu dans l'Assemblée de Paris, qui est aussi venu spécialement. Amen. Amen. Alors il y a, lui il ne vient pas de loin, il vient de Kinshasa. Mukwa mumbukile ku Tshinsansi kwetu eku. Utumunginyikasi, Il m'a donné le nom. Il vient de Subamanyas. Son nom, vous le connaissez. Pasteur wa Mulingwalas. Indienda Pasteur Lilanga, Joseph Lilanga. Pasteur Joseph Lilanga. Je crois que j'ai présenté tout le monde. Kimanya ngaleji bantu bonso. Je voudrais maintenant saluer les très chers frères des révérends pasteurs, les prédicateurs, les serviteurs de Dieu Sekelela bapasata bonso bali mwa bambi bame ya Nzambi bene mujumba Nzambi. Qui nous ont fait l'honneur Badi batutwa nyama ku mikolo. De venir assister à la prédication de notre frère Franck. Bua kulo kuteleja ji ja Nzambi mukana mwa mwanetu Frank. Ici, le pasteur Ilunga Mukubi, Tujini mwanetu pasteur Ilunga Mukubi. Il est là, il se lève. Ikale iko kuimana kulu. C'était un vieux, il connaissait Franck. Mulunda wa mwanetu Frank mumanyi byakana. Nous avons notre frère, le pasteur Luflwa Kanumbi et sa femme. Tuni wakunemekibwa pasteur Lufu lwa Bukanumbi ni mwene kwenda. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tumwele mwe mujina ja Mukelenge Yesu Kristo. Et excusez-moi, à tout Seigneur, tout honneur, Kubala mfumu nkujibala. Il y a le bourgmestre, Madame Roussamba, Tujini que je voudrais kabuluku ka commune wetu Madame Lusamba nyewe imana kulu. Saluez-la joyeusement. Est-ce que je peux saluer la bourgmestre en votre nom avec joie? Je représente l'autorité de la ville. Yeye kujimwikala uleja mpala mfumu wa chimengechi. Nous avons notre frère le pasteur Moukouna Jacques qui ne manque jamais, qui est ici. Twini pasteur wetu Mukuna Jacques utuka yuhanga kulwa mu chibilu bwechi. Approchez, bien-aimés. Hakalo mwanetu Frank mwabe mu 2004 uvuku ye ni bapasteur bakwa bonso bali mwabeu bakakejila frère Frank Mukuna Chimbombo. Twakenza chimuku ni bapasta 26 bamasangisha mashilashilangana ikala badi mwabeu bimana koku nenda kulu twikali ni chabwa kuba mwana. Saluez notre pasteur au nom de Jésus-Christ. Merci, mon frère. Alors nous avons ici Lievin Kalubi, Lievin Kalubi, pasteur Lievin Kalubi. Tudi mwabe ni pasteur Lievin Kalubi. Mwela imo wa disanga mjini ya mgelele. Saluez le pasteur au nom de Jésus-Christ. Nous avons le pasteur Blaise Kabouika. Tuni pasteur wetu Blaise Kabwika. Nous vous saluons au nom de Jésus-Christ. Tukusekelela mu jina lya Yesu Kristo. Pindieu tudini ba pasteur babunyi. Nous avons beaucoup d'autres pasteurs. Bikala ba ma église et tout admite ba message ewewo. Des différentes églises qui croient le message. Ils sont là. Badine kwetu kuneku. Peuvent-ils simplement se mettre debout en Bambi groupe que nous imana puissions les ikulu saluer? Tuikale chabwa kunusekelela bonsu bwenu. Voilà, des pasteurs, oui, Ba pasteur betu bobabu qui sont de Des assemblées de messages du temps de la fin. Badi Je vous salue encore au nom du Seigneur Jésus-Christ. Tunusekelela kabidi mu dina dia Yesu Kristo. Je salue en particulier Ndi ngela muoyo wa ha buawu nos frères qui ont fait beaucoup de kilomètres pour venir ici. Bana betu badi benda bumbukila ntanta mile bua kufika kwetu kuneku. Il y a notamment un frère qui est venu de Louisa, 280 km. Kudi mwanetu udi mumbukila ku Luiza ntanta wa kilometa 240. Il y a des frères qui sont venus de Wikong. Bana betu badi mumbukila ku Wikonga. Il y a des frères qui sont venus de Kabinda, de Kudi bana mon betu frère badi Poncé de bumbukila Ditou. Ku Kabinda bahitshila ku mwene Ditu. Je ne saurais pas appeler chacun, mais Bawetu ntshiakubikila umue ne umue kumana to. Je vous remercie d'être venus. Ndi wela tuasakidila bua difika dienu. Et vous Ne nuenu et nous, ne mema nous recevons ensemble ces hommes. Tudi tuakidila benyi betu aba. Si je n'ai pas cité votre nom, Hangikala tshina mukutela mais vous êtes dans mon cœur. Umanye ne udi mu muoyo wanyi emu. Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenga wetu anubeneshe. Alors, je vais lire un passage ici, les Ndi mbala mufundu Écritures, mukanda wa Nzambi avant de inviter notre frère Franck. Kumpala kua meme kubikila mwanetu Frank. Vous pouvez vous lever. Tuimanayi kulu. Je vais lire dans le livre de Luc au chapitre 19, Bala mukanda wa Luka chapitre wa 18. Je lis seulement ces quatre versets Ndi mbala anu mvense inayi hatu. 41. Comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit, Bu muvuye usemena habuihi ne tshimenga, Yesu hakatshimona eyi wakadila muadi atshiotshi wamba ne. Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix. Mais maintenant, elles sont cachées à tes yeux. Bu wewa mua kujandula koku, wewe kumanyaku malu adi akufikila lelu bua kuenza ditalala dieba. Kadi malu aa makusokoka mesu eba ki maamona to. Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront de tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts. Ni kufika matuku kumpala eku, bena lukuna beba ni bakutshinta lua mpala ni lua nyima, ni bakuinjidila, ni bakutshinta nseka ni nseka yonso. Ils te détruiront, toi et tes enfants au milieu de toi, et ils ne laisseront pas en toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Wewe ni bakubumbula, wewe ni bana beba munkatshi mueba, kabakushiya nansha dibua dia mbakaja dikuabu kadiyi dikudimuna. Bua tshinyi? Bualu kuakajandula tshikondu tshivuabu bakuendela buenyi to. Que Dieu bénisse cette portion de sa parole. Nzambi abeneshe diyi edi tuabadi. Veuillez vous asseoir. Sombayi. Bien-aimés frères et sœurs, Bana betu balume ne bakaji bananga. Pour le tabernacle Dinanga qui vous a invité, Bua tabernacle Dinanga udi munubikila muaba eu. C'est un jour particulier. Ndituku dia katshia ne katshia. C'est une journée de bénédiction. Ndituku dia mabenesha. Nous avons attendu ce jour depuis 2 mois Tuvua bindile dituku edi ngondu ikadi ibidi. Et presque chaque jour, Ne ku dituku ne ku dituku dionso. Nous avons rappelé au tabernacle Dinanga Tuvu tuvuluisha tabernacle Dinanga que Dieu, c'est un Dieu de promesses. Bua ne Nzambi Nzambi wa milayi. Dieu fait des promesses Nzambi udi muikale wenza milayi et Dieu accomplit ses promesses. Ne Nzambi utu wakumbasha milayi yende. Vous savez, bamanya il est très facile mbihehela bikole de croire bua kuitaba ce que Dieu a fait dans le passé. Kuitaba malu akenza Nzambi mu mukanda wa Nzambi akadi Il mayi. est facile Mbihehela bikole de croire bua kuitaba ce que Dieu va faire dans l'avenir. Kuitaba malu alua Nzambi kuenza kumpala eku. Mais kadi avec ses yeux, ne meso etu aa voir ce que Dieu fait aujourd'hui kujandula tshidi Nzambi munkatshi mua dienza lelu et y croire, ne kuitaba bualu abu c'est la bénédiction de Dieu. Anu Nzambi mukukosela katshi. Amen. Amen. L'homme qui va parler maintenant devant vous, muena mudimu wa Nzambi wikale nsha bua kuakula kumpala kuenu je le présente. Ndi nduambila nende. Je le présente. Ndi nduleja nende. Vous avez déjà entendu dans les communiqués qui vous ont été donnés nukadi baheta bualu buenda mu mamanyisha atu banuhesha et par les caligots et toutes les communications qui ont été faites. Bikandakanda bidi bita mabesha adi mikala malamika ni meyi a ku bisanji. Mais je voudrais vous le présenter comme le tabernacle Dinanga et les autres amis croient. Ndi musue kunuleja nende bilondeshila ditabuja dia tabernacle Dinanga ni bana betu bakuabu bonso. Nous sommes maintenant à la fin des temps. Tudi mpindieu ku ndekedi wa tshikondo. L'église termine maintenant. Ekelesia ukadi ku ndekelu. Cette église, cet âge de Laodicée tshikondo etshi tshia Laodikiya est passé. Tshikadi tshienda tshijika. Très, très, très bientôt, abidja matuku abidja Jésus-Christ vient chercher l'épouse. Mukalenga Yesu udi ulua kukeba mukashi musela. Et je vous dis que ne nduambila ne Dieu Nzambi fait d'abord des promesses utu anu wanji kuenza milayi et il les accomplit après. Utu anu ulua kuyikumbaja hashisha. 2500 ans, hanyima bidimu 2500 500 ans avant Jésus-Christ, kumpala kua Yesu Kristo kufika Dieu a fait une promesse dans cette Bible Nzambi wakenza mulayi mu mukanda wa Nzambi eu par le prophète Malachie. Kuitshila kudi muprofete Malaki. Il a dit, kuambe ne je vous enverrai Élie le prophète. Nindutumina Eliya muprofete. Nous savons que cette promesse a été accomplie tudi bamanyi ne mulayi eu wakakumbana dans la personne de William Marion Branham, mu muena mudimu wa Nzambi William Marion Branham qui est déjà mort. Ukadi mufue. Mais son message, ne mukenji wakalua nayo son message mukenji wenda que nous appelons la nourriture, utudi tubikila ne tshiakudia ce message n'est pas mort avec Branham. Mukenji eu ki mufue ne Branham wakalua nawu to. Mais je dis ceci, kadi ngamba nunku bien-aimés frères, bana betu bananga parce que je présente cet homme. Bualu ndi nduleja muntu udi anyima hanya. En 1955, tshidimu tshia 1555 frère Branham n'était pas encore très ami avec lui. Muanetu Branham ne muanetu Frank kavua banji kuikala balunda bakataula kateka to. Lors de sa visite en Suisse, tshikondo tshiakendele ditunga dia Suisse buenyi à Zurich, munda mua mu ditunga dia Zurich Zurich. Mu tshimenga tshia Zurich je vous dis que frère Branham avait une vision, muanetu Branham wakaheta tshikena kumona une des rares visions qu'il a eues dans sa vie. Tshikena kumona tshia kubitu ikayi utamba kumona to. Il a vu un aigle allemand wakamona mukanku wa ditunga dia Allemagne qui volait là-bas, muikala ubuka qui n'allait pas en Amérique, kauvu uya mu Amerika to qui n'allait pas en Asie, kauvu uya mu Asie to qui n'allait pas en Europe. Kauvu uya mu Mputu to. Cet aigle allemand mukanku eu wa Allemagne qui descendait en Afrique. Uvu muikala ubuka mutangile mu Afrika. Bien-aimé, bana betu plus tard, hanyima matuku frère Branham avec ce message en main, muanetu Branham muikala ne mukenji utu tuambe mu bianza après, donc c'était le 3 décembre 1962, matuku asatu ngondo wa. 32. Il a été en face, il a rencontré cet homme que je vous représente qui s'appelle Ewald Frank. Kulwai kututakene tshimwana mesu ni muntu eu nyinduleja Ewald Frank. Et frère Frank avait eu une vision, nous en avons déjà parlé avant. Mwanetu Frank vuende mwete tshikene kumwana tukadi bakule bwalu ebu. Le 2 avril 1962, Matuku abidi ngondu mwinayi tshidimu tshia tshinunu 602. jusqu'à 8 mois après, Hanyima ngondu mwanda mukulu il bulubulu. N'avait pas compris lui-même très bien ce que Dieu lui avait dit. Mwanetu Frank kavu mwanshi kumvwa bimpa tshikene kumwana tshivuzami muleje tu. Il lui avait parlé de la nourriture à distribuer. Uvu mumwambila bwa tshakudya tshia kuabanya. Mais lui avait pensé que c'était une nourriture naturelle. Yevu aele tshini tshivu tshakudya tshia nshima nkunda ni ngosa. Mais le 3 décembre, Kadi matuku asatu ngondu wa 8 mois tshisomune. Après, Hanyima ngondu mwanda mukulu. Cet homme, il est en face de William Branham. Frank mwimane ni Branham tshimwana mesu. Il lui demande, il vient Uju umwebeshe. Pour qu'il lui explique cette vision qui ne s'était pas accomplie. Ukeba bwani mwanetu Branham amumvuishe tshikene kumwana tshivwina tshi tshivuke tshitshikumana. Et dès qu'il a levé la main, Anu ukeba kuele munu munu bwa amba bwalu. Frère Branham lui dit, Mwanetu Branham uju amba ne huwa. Frère Frank, Mwanetu Frank. Merci beaucoup. Twasikijile. Puis-je vous dire ce que vous voulez me dire? Nkwambila buji mwelele munu mulu bwawe kungambila bwanyi. Et c'est cet homme-là Ni muntu awo. Que nous croyons dans notre foi être un vrai prophète Ke utu jitwitaba ni muprofete wa busho wa nzambi. Qui dit à Frère Frank, Wambile mwanetu Frank eune. Frère Frank, Mwanetu Frank. La vision que vous avez eue en Allemagne, Tshikene kumwana tshidi muhete mu Allemagne. Vous ne l'avez pas comprise. Kuna muchumvwa to. La nourriture, Chakuja. Ce n'est pas les carottes et autres choses naturelles que vous avez. Ki matungulu ni makalonyi biji mubuta kwenu kwa Allemagne to. C'est ce message. Mukenjewu. Ce message est la nourriture dont Dieu vous a parlé. Mukenjewu ki chakuja tshidi nzambi mukwambile. Et il ne faut pas encore partir dans la distribution Kabine bikengela ubanga kwabanya pinje to. Parce que c'est en 62. Bwalu tuvu mu 32. Les sceaux n'étaient pas encore révélés. Bitampi kabivi byanyi kutatula to. Le mariage et le divorce n'étaient pas révélés. Dibaka ni difua dia dibaka kabivi byanyi kutundubula to. Et beaucoup de choses n'étaient pas encore révélées. Ni malu makuabu abunyi kavuma anshi kumweneka bimpe. Il lui a dit, Ye kumwambile ni attends anshi kutukishila. Pour la distribution de la nourriture, Bwa kwabanya chakuja echi. Que je puisse d'abord donner le reste qui doit venir. Nganji nshikisha byonso bidi nzambi mumpeshe bwa mema kwamba. Donc c'est du vivant de Branham. Mbwene kwamba ni Branham chiji ni moya bulaba. Nous, nous n'étions pas encore même convertis. Twetu bine katu nashu bashu kuikala kubamanyika tu. Que notre hôte était en face de ce prophète. Inahu mwenyi wetu eu ukaji chimwana mesu ni mu prophète wa Il nzambi. dit que celui qui devait distribuer la nourriture. Mu prophète Branham mwamba ni yeye ukiuvu ni chabwa kwambanya chakuja echi. Bien-aimé, Bana betu. À la mort du prophète, Hakafwa mu prophète. La nourriture était complète. Chakuja chikavu chimana kuikala tayaji. C'est alors que cet homme, Diba jiki mwene mujimu wa nzambi eu. Préparé par Dieu Mulongolole kuti nzambi. Pour distribuer la nourriture, Bwa kwabanya chakuja. A commencé le voyage Yeye kubanga kwenza ng'endu. Dans aujourd'hui 155 pays. Ukaji mwenda ha mutu ha matunga 155 mujata makasi. En train de distribuer la nourriture. Wenda wabanya chakuja echi. Et nous, nous disons, Ni twetu tuji twambane. Au tabernacle Dinanga Tabernacle jinanga. Et à tous nos frères, Ni bana betu bakwa bonso. Que la distribution de la nourriture spirituelle Ni bwabanyi bwa chakuja cha nyuma. Est une promesse pour notre temps. Mulayi wa chikondu chetu echi. Amen. Amen. Et je dois le dire, mes frères. Je dois dire ceci. Njini chabakuna bile nuku. Quand nous, nous voyons Frère Franck arriver ici, Hatuji twetu tu mwana mwana tu Frank fika dans kwetu la kule. Foi du tabernacle Dinanga, Muchitabusha ja tabernacle jinanga. Et que nous voulons transmettre à vous, nos invités, Tukeba pinje ukunulesha jinwenu babikidibwa betu. Pour nous, Bwetu twetu. L'accomplissement Njikumbana. De la prophétie que William Branham avait vue. Ja jija chi profete chaka mwana William Branham. Il a vu l'aigle allemand. Waka mwana mukanku wa Allemagne. C'est cet aigle-là Mukanku ao. Qui descendait en Afrique. Kuvu uhweka mu Afrika. C'est pourquoi, Bua tshinyi? Bien que Dieu achève son programme avec tout le peuple, Haji Nzambi woya ng'ombu ndonga mwendeli bantu bosu. Mais l'Afrique, Kaji Afrika, l'Afrique ditunga dia mukwa mufika, a une visitation particulière. Nzambi mujendela bwenyi bwa habwaji. C'est pourquoi, Ibwalu kayi, quand nous on a appris hatuji twetu tuyile qu'il venait, bwani Frank ulwalu, j'ai dit au peuple, ngiyambiji bantu ne, c'est l'occasion à ne jamais manquer. Ewu mpunga wa wafwa wafwa. Nous ne verrons pas Dieu sous forme d'un oiseau venir nous voir. Katwine twinjile nyunya mbuka bwa kulwa bwani tumanyi Nzambi to. C'est à travers les hommes qu'il a établis Ngwichila kudi bantu badi muteka que Dieu peut nous parler. Ki kudi Nzambi uyikilangana netu. C'est pourquoi je disais tout à l'heure, Ibwalu kayi mvungamba ne, cette occasion bwalu ebu de voir la réalisation, njikumbana, c'est l'accomplissement de la prophétie njikumbana ja jija chiprofete pour notre préparation. Bwa jijilongolola jetu. C'est cette occasion Mpunga eu qui nous est donnée aujourd'hui. Ki udi munuhesha yenu bana Et betu. vivant cela de tout mon cœur, Ngamba bwalu ebu ni moyo wanyi mushima. si jamais, Hikalabi, si jamais, hikalabi, comme je l'ai dit partout, munyi ngamba myaba yonso, si jamais, hikalabi, les gens peuvent dire bantu bamba ne que frère Mbia, bwani mwana tumbi il est l'ami de tout le monde. Udi mwikale mulundu wa bantu bonso. J'ai l'ami de ce pasteur Inji mulunda wa bapasteur aba que j'ai déjà invité à plusieurs reprises. Ngaji mubabikile misangu ni misangu. Je suis très heureux Njini jisanka dia bunyi d'en voir un qui vient d'arriver. Bwa kumwana mukwabu jufika. Je ne l'avais pas présenté qui se met debout. Chivu munu leshe nende toimana kulu. Mon papa là-bas, Tatu wanyi munginyika. Léonard Kayumbi Beya. Leonard Kayumbi Beya. Lwakukumpaleko. Alléluia. Amen. Cet homme ici, qui est un grand ami à moi. Tatu e mulunda wanyi wakacheni. Alléluia. Amen. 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 Ah. Les gens peuvent dire, Bantu bali mwakwamba ne, Alléluia. Amen. Ah. Les gens peuvent dire, bantu bali mwakwamba ne, mais comment vous n'êtes pas dans la même église? Munyi munuji kanuini nuji muchitanda chimwa. Vous êtes des églises et des doctrines différentes. Nuji nuyisha mayisha mashilashilangana nuitaba jitabu chijishilangana. Mais quoi, comment vous êtes un? Kadi mbwa chinyi munuji nwelangana muchituha bikala muchimuku. Quelqu'un qui a Jésus-Christ dans son cœur, Muntu uji ni Yesu Kristo mu moyo wenda, il aime tout le monde. Munanga bantu bonso. Quelle que soit sa foi, Nansha wewe mwitabusha chinyi, il aime cet homme-là. Meme nji mukunanga. Quand je suis que Frère Franck arrivé Hanga kamanyini mwana tu Frank Vulu et que cette église qui comptait 4000 personnes, ekelesia wetu evu mwikala ni bantu binunu binayi, aujourd'hui nous comptons 2000. 2000 sont partis au Katanga, comme vous savez. Lelu binunu bibiji bakavunga byabu bakayukatanga tetu Nous basha n'étions binunu. pas à mesure d'organiser tout ceci. Katwina ni makuta akwenza byonso byenseke bitu. Mais les baffles que vous voyez là, Kati byombelu binu Ils sont byomone ici. byombelu bya et les meye instruments de musique, byombelu byonso ebi ça appartient aux Zoé Tabernacle. Bya benda bya Zoe Tabernacle. Je suis allé, Njimuya, j'ai seulement dit, meme kwamba ne, j'ai besoin de ça. Njijishinga ni bintu ebi. J'ai dit à mon église, Meme kwambila j'ai ekeleza dit, wanyi, j'ai besoin de ça. Njijishinga ni bintu ebi. Je suis allé voir Kabari Bukole n'est pas là, Meme kuye kumana ni kabali bukole kina le kuto représentant légal yeye mwikala mwimanyinyi wa de la 30e communauté. Wa lukongo lwa 30 lwa mwana wa mwena Il me mpete. dit, vous êtes mon pasteur. Yewe ngambi ni wewe pasteur wanyi. Si vous avez besoin de ceci, prenez. Wewe jishinga ni bintu ebi angata. Je compte sur cette amitié-là Kwichila kubulunde pour dire que wa kwamba ne, si aujourd'hui hikala lelu je suis votre ami, nji mulunda webu l'ami de beaucoup de personnes, mulunda wa bantu babunyi, je dois dire que njingamba ne, c'est à cause de mbwa la nourriture mbwa chakuja que j'ai reçue chakuja chini mwakijila de cet homme-là. Kujitatu ewu. Amen. Amen. Ah, il nous a beaucoup aidés Mutuambulwisha bikola à comprendre ce message. Bwa kumvwa bimpa mukenshewu. C'est un de nos instructeurs Ngumo wakubaji batuyisha que Dieu a établi. Uji Nzambi muteka. C'est un ami personnel. Mulunda wanyu wasungasunga. Et vraiment, vous l'aimez aussi. Ni nwenu jiba munanga henu bikola. Alléluia. Amen. C'est pourquoi j'ai dit, Bwalukai ni ngamba aujourd'hui, lelu, Frères bien-aimés, Bana betu bananga, sœurs bien-aimées, bana betu bakaji, écoutez la parole de Dieu telejayi diyi dia Nzambi par un homme kuitshila kudi muntu établi par Dieu udi Nzambi mutuma et envoyé dans la mission mutuma mu mudimu et en particulier, ne nangananga il vient, udi ulua comme je l'ai dit tout à l'heure, mungambi muaba eu comme aigle allemand udi ulua bu mukangu wa Allemagne qui vient ici en Afrique. Ulua mu Afrike wetu eu. La première fois, Musangu wa il kumpala est arrivé en Mbujimayi wakalua mu Mbujimayi en 2004. mu tshidimu tshia 2004. 3 ans après, Hanyima ya bidimu 3 en 2007, mu 2007 il est venu nous visiter. Wakalua kabidi kutuendela buenyi. 3 ans après, Hanyima bidimu 3 kabidi en 2010, mu 2010 il est venu nous visiter. Mulua kabidi kutuendela Et buenyi. voici que 3 ans après, Wana kabidi hanyima bidimu 3 en 2013, mu 2013 il est encore là. mwene mudimu wa Nzambi Et nous mutu avons l'occasion de l'entendre. Tudi ne mpunga wa kudiumvuila mwenda mukana. Si Jésus ne vient pas nous chercher avant le temps, Mukalenga Yesu kakulua kutuangata kumpala kua tshikondo to si Jésus ne vient pas ikala mukalenga Yesu kayi mulue kutuangata kumpala kua d'ici 3 ans, hanyima bidimu 3 peut-être que nous le verrons encore imue ici. misangu netumumona kabidi muaba eu Et nous sommes heureux ne de le tudi ne recevoir disanka dia kumuakidila au nom de Jésus-Christ. mu dina dia Yesu Et Kristo. alors vous, bakaji nanyi, Alors vous, les sœurs, balume nanyi, vous, les hommes de Dieu, les frères, mwakujuka ikulu kweli kwa kuchibingu cha disanga mettez-vous debout et criez à haute voix. Haleluya. Twimbayi dinanga dia Nzambi pangavanga nimembe kumupesha tanyi. Nous allons chanter l'amour de Dieu avant que je ne donne le micro à l'homme de Dieu. Twimbe bimana kulu. Restons tous debout. Tshinange, tshinanga tsha Nzambi. Dinanga dia Nzambi. Tshinanga tsha Nzambi wetu. Dilo mu moyo wa. Yesu wa tshinanga, tumutumbishe. Dinanga dia Nzambi. Tshinanga tsha Mfumu Yesu. Dilo mu moyo wa. Tshinanga tsha Yesu wa bukole bonso. Dinanga dia Nzambi. Tshinanga tsha Nzambi wetu. Dilo mu moyo wa. Yesu wa tshinanga, tumutumbishe. Dinanga dia Nzambi. Tshinanga tsha Mfumu Yesu. Dilo mu moyo wa. Amen. Biobi mua kuenza ne hafile idi yedi dinanga dia Mufuki divule mu mitshima yetu ne bikale bimpe be. Si après la prédication, l'amour de Dieu augmente dans les cœurs de chacun, ça sera merveilleux. Je demande Léon de venir prier un instant. Mwana Léon, alue kusambila. Juste une petite prière, les têtes inclinées pour introduire notre frère Franck. Tuinyikayi mitu yetu basambila. Dieu de toute éternité, Nzambi wa tshiendelela, Dieu de la vie, Nzambi wa moyi, dans le nom le plus élevé, mu dina ditamba kutumbuka, le nom de notre salut, dina dia luhandu luetu, le nom du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Dina dia mukalenga ne musungidi Yesu Kristo. Nous confions entre tes mains ton serviteur, Tudi tulambula mwene mudimu webe mu bianza biebe, afin que tu places sur sa langue des paroles de grâce et d'édification, bua ne uteka ha ludimi luenda meyi a ngasa ne adi ibaka, afin que ton peuple réuni en ce lieu bua ne tshisamba tshiebe tshidi tshiunguile muaba eu puisse dire en sortant de ce lieu que réellement le Seigneur nous a parlé. Tshiya tshienda tshikatshila tshiamba ne bushuwa mukalenga muakulangana netu. Tu guériras les malades, Ne wondoha babedi, tu consoleras les affligés ne usamba badi mu makenga, et tu fortifieras les faibles ne ukankamika badi batekete, et tu sauveras les perdus. Ne ne usungila badi bajimine. Seigneur, prends l'autorité de ce service. Angata bukokeshi bua mudimu eu. Bénis chaque présence Benesha muntu yonso udi mutue makasa muaba eu et bénis ta parole dans nos cœurs. Ne benesha diyi diebe mu mioyo yetu. Au nom de Jésus-Christ. Mu dina dia Yesu Kristo. Amen. Amen. Tudi mua kusombayi. Pouvons nous asseoir. C'est une visitation spéciale. Ebu mbuenyi bua tshikunda butuendela. Katuena kuenza muakenza bu Jésus dit Yesu wamba ne. Ceci vous est arrivé parce que vous n'avez pas réalisé les jours de votre visitation. Nuenji diakabi bualu kanuena babakula dituku didi buenyi bunuendele to. Bénédiction yoyayi. Les bénédictions sont à votre portée. Que Dieu vous bénisse. Nzambi Nous anubeneshe. invitons notre frère Franck. Imana kulu muanetu Frank. I greet you all in the precious name of Jesus Christ our Lord. Je vous salue tous dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Dusekelela bonsu mu dina dia mushinga mukola dia Mukalenge wetu Yesu Kristo. It's a very, very great privilege for me to be here today. C'est vraiment un grand, grand privilège pour moi d'être ici aujourd'hui. Eu mpunga munena be buanyi mema bua handi munkatshi muenu lelu. I believe this is the day the Lord has made for all of us. Je crois qu'aujourd'hui, c'est le jour que le Seigneur a fait pour chacun d'entre nous. Ndi ngitaba ne lelu ndituku dinene didi Mukalenga muenza bua umue ne umue wetu yetu. We wish to thank the mayor, the city, the governor. We wish to thank everybody who has welcomed us. Nous voulons remercier le maire et le gouverneur, tous ceux qui nous ont souhaité le bienvenu. Tuela muoyi kudi muimanyi wa tshimenga ne nguvena wa Kasai wetu eu ne bonsu badi batuakidila lelu. We thank you for coming from far and near to hear the word of God. Nous vous remercions d'être venus de loin et de près pour écouter la parole de Dieu. Tunuela tuasakidila bua munudi bumbuka ntanta mile ne habuihi bua kulua kumvua Diyi dia Nzambi. In Amos chapter 8 verse 11 the word of God says. Dans Amos chapitre 8 verset 11 il est écrit. Mukanda wa Amosa chapitre muanda mukulu mvese wa dikumi ne umue badi bamba ne. The time will come when the God will send a famine to hear his words. Et le temps viendra quand Dieu enverra une famine pour écouter sa parole. Tshikondo netshifika tshikala Nzambi mua kutuma tshiyola tshia nzala ya kumvua diyi dienda. Our beloved brother and Doctor Mbia has already said very much. Notre bien-aimé frère et ami, frère Mbiye, a déjà parlé. Mulunda wetu ne munanga mu Kristo muanetu Mbiye wakulu bualu ebu. And he read Luke chapter 19, which is very important. Et il a lu Luc chapitre 19, qui est très important. Kutubadileyi Luka chapitre wa dikumi ne tshitema udi muikala wa mushinga mukola. In Luke chapter 19, there were two groups, two groups. Dans Luc chapitre 19, il y avait deux groupes, deux groupes. Mu Luka chapitre wa dikumi ne tshitema kuvua bitua bibidi, bitsumbu bibidi. One group received the Lord Jesus Christ and were singing, Blessed is he that comes in the name of the Lord. Il y avait un groupe qui avait reçu Jésus-Christ et chantait, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Kuvua tshisumbu tshiakakidila Mukalenge Yesu Kilisto tshiela mbila tshiamba ne, Yonso udi mulue muaba ebu wa Yesu abeneshibue. And then our Lord went to the Mount of Olives and looked over Jerusalem. Et notre Seigneur est monté sur la montagne des Oliviers et a regardé sur Jérusalem. Ne Mukalenge wetu Yesu Kilisto kubanda ku mukuna wa Oliva kutangila Yelushalema. And he started to weep bitterly because Jerusalem had not understood the very visitation of God. Et il a commencé à pleurer amèrement parce que Jérusalem n'avait pas compris la visitation même de Dieu. Wakabanga kudila binsonji bihueka bualu Yelushalema kakamanya buenyi bumuendele kudi Nzambi to. Whenever God fulfills his promises, it's our time to believe what he said. Chaque fois que Dieu accomplit ses promesses, c'est notre temps de croire ce qu'il a dit. Hadi Nzambi ukumbaja mulayi wenda wonsu, tuetu tudi ne tshia bua kuitaba tshidiye muamba. Only if we believe the promises of God, you will see them fulfilled in your life. C'est seulement en croyant les promesses de Dieu que vous allez les voir accomplir dans votre vie. Anu wewe muanji kuitaba milayi ya Nzambi ki wewe kumona dikumbana dia mu luendu lueba. In Romans chapter 1, verse 1, the Apostle Paul presents himself as a servant of Christ. Dans Romains chapitre 1, verset 1, l'apôtre Paul se présente comme le serviteur de Christ. Mu Lomo chapitre wa kumpala mvese wa kumpala mupostolo Paul udi udilesha bu mwene mudimu wa Yesu Kristo. And then he continues to share the word of God. Et il poursuivit, il partage la parole de Dieu. Ni udi muikala utunguluka wabanya diyi dia Nzambi. A true servant of God does not tell stories. Un vrai serviteur de Dieu ne raconte pas d'histoire. Mwene mudimu wa Nzambi wa bushuwa kena ulonda malu malonda A mamane true kuenzeka. Servant of God does not interpret the scriptures. Un vrai serviteur de Dieu n'interprète pas les Écritures. Mwene mudimu wa Nzambi wa bushuwa kena umvuija mifundu mudi yeye A umvua true to. Man of God preaches the true word of God. Un vrai homme de Dieu prêche la vraie parole de Dieu. Mwene mudimu wa Nzambi wa bushuwa udi wamba diyi dia Nzambi dia bushuwa. And all who are of God receive the word and have it revealed. Et tous ceux qui sont de Dieu reçoivent la parole et elle leur est révélée. Ni bana ba Nzambi bonsu badi bakidila diyi dia Nzambi didi dibalejika atoka. In Romans chapter 2, verse 28, the Apostle Paul writes, Dans Romains chapitre 2, verset 28, l'apôtre Paul écrit, Mu Lomo chapitre wa muibidi mvese wa 28 mupostolo Paul udi ufunda wamba ne. For he who is a Jew outwardly, it does not count. Le juif, ce n'est pas celui qui en a les apparences. Mwena Yuda ki ngewu udi ne kuisu kufunda bwena Yuda to. Verse 29 says, Le verset 29, il est écrit, Mu mvese wa 29 badi bafunda bamba ne. But he who is a Jew on the inside, not outside, inside. Mais le juif, c'est celui qui l'est intérieurement, pas extérieurement, mais intérieurement. Mwena Yuda wa bushuwa mwena Yuda wa munda munda mwenda mwikala mutuishibwa ni mwena Yuda ki ngwa kuisu to. If you are just a Christian on the outside, it's not enough. Si vous n'êtes chrétien que de l'extérieur, cela n'est pas suffisant. We mwikala ku mwena Kristo anu wa kuisu kibi na bikumbane kuna nashi mwena Kristo tu. You must be a Christian on the inside of your heart. Vous devez être chrétien de l'intérieur, dans votre cœur. Udi ne tshia bua kuikala mwena Kristo wa munda mu moyo mweba mutundu. And only if Christ is in you, you have the hope of glory. Ce n'est que si Christ est en vous que vous avez l'espérance de la gloire. Anu hadi Kristo munda mweba ki we kutekemena butumbi. Then the Apostle Paul continues to say Et l'apôtre Paul continue, il dit Ni mupostolo Paul udi utunguluka ne kuamba ne. That those who did not believe did not enter the promised land. Et ceux qui n'avaient pas cru ne sont pas entrés dans la terre promise. Aba bakabenga kuitaba kabakabuele mu bulaba bulaya to. And in verse 3, in Romans chapter 3, it says, Au verset 3 de Romains chapitre 3, Mu mvese mwisatu wa Lomo chapitre mwisatu. Let God be true and every man a liar. Que Dieu au contraire soit reconnu pour vrai et tout homme pour menteur. Nzambi nkayende ki mwene bulelela muntu yonsu ngwajishima. Let God and God's word be true and every interpretation to be a lie. Soit Dieu soit vrai et la parole de Dieu vraie et toute interprétation fausse. Nzambi nkayende ki wa bushuwa ni jijenda nja bushuwa jumvuisha jikwabu jonsu ja jija Nzambi nja mafi. I have to share the true word of God with you. Je dois vous apporter la vraie parole de Dieu. Ndi ne tshia bua kunutwadila jija Nzambi dia bushuwa. Now, before the return of Christ, Maintenant, avant le retour de Christ, Mpindieu kumpala kua Yesu Kristo kualukila, which our Lord promised in John chapter 14. Ce que notre Seigneur a promis dans Jean chapitre 14. Tshiakalaya mukalenga wetu mu Yona chapitre wa 14. He said, "I go to prepare the place, then I will return." Il a dit, "Je vais préparer une place et je reviendrai." Wakamba ne nyaya kunulongoluela muaba ne ningalukila kunuci. "I will return to take you to be where I am." Je reviendrai pour vous prendre afin que vous soyez là où je suis. Ningalukila bua kunuangata bua ne muaba ungikala anu ikala henu koku. That is a promise. Ça, c'est une promesse. Tshintu etshi mulayi. Do you believe that promise? Croyez-vous cette promesse? Nudi nuitaba mulayi eu anyi? Do you really believe that promise? Est-ce que vous la croyez vraiment? Bulelela nudi nuitaba mulayi eu anyi? All the promises of God are yea and amen through Christ by us. Toutes les promesses de Dieu sont oui et amen par Christ en nous. Milayi yonso ya Nzambi yidi eyowa ne amena twamba mu mioyo yetu. All the New Testament is a fulfillment of Bible prophecies from the Old Testament. Tout le Nouveau Testament, c'est l'accomplissement des prophéties de l'Ancien Testament. Dihungila diyadya dionso ndikumbana dia milayi mienza mu dihungila dikulukulu. Jesus Christ was the promised Savior throughout the Old Testament. Jésus-Christ était le sauveur promis tout au long de l'Ancien Testament. Yesu Kristo uvua mukalenga musungidi mulaya mu dihungila dikulukulu dionso. Even according to Isaiah chapter 40, Même selon Ésaïe chapitre 40 nansha mu Yeshayi chapitre wa 40 and Malachi chapter 3, verse 1, Malachie chapitre 3 verset 1, Malaki chapitre muisatu verse wa kumudilu, John the Baptist was a promised prophet. Jean-Baptiste était un prophète promis. Yone Mubatiji uvua muprofete mulaya. His ministry was part of the plan of salvation. Son ministère était une partie du plan du salut. Mudimu mueyekela Yone Mubatiji uvua tshituha tshia ndongamu wa luhandu. He was a man sent from God with the message of God to the people of God. C'était un homme envoyé par Dieu avec le message de Dieu pour le peuple de Dieu. Uvua muikale muntu wa Nzambi mutuma kudi Nzambi ne mukenji wa Nzambi kudi bana ba Nzambi. When the time came and the promise was to be fulfilled, Et quand le temps était là et que la promesse devait s'accomplir, hakakumbana tshikondo tshivu mulayi ne tshia bakukumbana, the angel Gabriel came down from heaven, l'ange Gabriel est descendu du ciel, muanjelu Gabriele wakatuluka mu diulu, speaking to Zacharias in the temple. Et il s'est adressé à Zacharie dans le temple, wakayukilangana ne Zakayo mu ntempelu, giving him the promise about the birth of John the Baptist. Et lui a donné la promesse sur la naissance de Jean-Baptiste. Ne wakamuhesha mulayi wa diledibua dia Yone Mubatiji. When God fulfills promises on earth, the supernatural happens. Quand Dieu accomplit les promesses sur la terre, les choses surnaturelles se déroulent. Hatwanu Nzambi ukumbasha mulayi ya bulaba bintu bitamba mfukilu bitu byamueneka. So Bible prophecies were fulfilled at the first coming of Christ. Ainsi, les promesses, les prophéties bibliques furent accomplies lors de la première venue de Christ. Nunku milayi ne meyi a tshiprofeta akakumbana kumpala kua kulua kua Mukalenge wetu Yesu Kristo kua kumudilu. Everything about the Savior was foretold in the Old Testament. Tout ce qui concernait le Sauveur était déjà prédit dans l'Ancien Testament. Bionso bivua bitangila musungidi biakadianjila kuambibua mu dihungila dikulukulu. About his birth, about his ministry, about his sufferings, about his death. De sa naissance, de son ministère, de ses souffrances et de sa mort. Diledibua dienda mudimu mumueyekela lufu luenda ne makenga. About his resurrection, about his going to heaven, everything happened the way it was written. De sa résurrection, de sa montée au ciel. Tout est arrivé selon ce qui était écrit. Dibika dienda ku bafua dibanda dienda dia mu diulu bionso biakadianjila kuambibua. God fulfills promises when the time comes. Dieu accomplit les promesses quand le temps est arrivé. Nzambi utu ukumbasha mulayi anu adi tshikondo tshia dikumbana dia tshifika. In our time, the promise was fulfilled. Et dans notre temps, la promesse fut accomplie. Ne mu tshikondo tshietu etshi mulayi wakakumbana. Of Malachi chapter 4, De Malachie chapitre 4, Malaki chapitre muinayi, where our Lord himself said, quand notre Seigneur lui-même a dit, hadi mukalenga wetu nkayenda ujambila ne, not the prophet Malachi, ce n'est pas le prophète Malachie qui l'a dit. Ki muprofete Malaki uvua muamba bualu the ebu to. Lord God himself said, Le Seigneur Dieu lui-même a dit, Mukalenga Nzambi nkayende ki wakamba. He said, "I will send my messenger before my face." Il a dit, "J'enverrai mon messager devant ma face." Wamba ne nintuma mutumibua wanyi kumpala kuanyi. In Malachi 3 verse 1, Dans Malachie chapitre 3 verset 1, Mukanda wa Malaki chapitre muisatu verse wa kumudilu. But in Malachi chapter 4 verse 5 and 6 he said, Mais dans Malachie chapitre 4 verset 5 et 6, il est écrit, Kadi mu Malaki chapitre muinayi verse muitanu ne muisambombo udi wamba ne, "I will send you Elijah the prophet before the great day of the Lord comes." "Je vous enverrai Élie le prophète avant que le jour de l'Éternel arrive." Nindutumina Eliya muprofete kumpala kua dituku dia.